Mari sibenaken kerna kebaktin mingguta bas wari si sendah. Asa bancina, mari siaturken dirinta, gelah banci pe kerina perdalan kebaktin mingguta banci erdalan alu badia. Kata penang, turang ras senina, malem ateta, sebab tetap denga iangkat Dibata kegeluhenta. Seh banci jumpa ka kita i bas rumah pertoton enda. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Pendidiken, sue ras kalender gerejanta di GBKP. Si enda silakoken erkite-kiteken Dibata ersura-sura, gelah anakna pentar erkiteken datkan pendidiken si payo, subuk pendidiken secara formal, bage pe informal. Pendidiken e ngapati kita ngukuri ras ndalani kegeluhen si mehuli. E maka mari sipesikap ukurta alu dem ketenangen ras ngejapken Dibata lit i tengah-tengahta. Mari ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 278, siendeken ayat si pemena ras si peteluken. I bas gelar Dibata Bapa, si jadi ulu gegeh ras kepentarenta. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo mereken kepentaren man banta. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap ngajari kita guna nggeluh i bas kepentarenNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahan ras sura-sura Dibata. Kenca Jesus ngidah jelma si nterem, nangkihina asa buruk, kenca Ia kundul reh ajar-ajarNa pulung ndeherken Ia. Jenari ibahankenna ngajari ajar-ajarNa e. Matius 5 ayat 1 seh 2. Erpalasken Kata Dibata, sipuji Dia alu ras kita ngeleki Kitab Ende-enden GBKP 350 ayat 1 seh 2. Turang ras senina, Dibata ngukuri kerina kepentaren i bas doni enda. I bas perdalanen bangsa Israel bengket ku bas taneh perpadanen Dibata e, Dibata enggo lebe mbuhi bangsana alu meteh ras kepentaren arah undang-undang si ipeseh Musa bangsa Israel. Tujunna gelah bangsa e erpalem man Tuhan dingen nggeluh i bas biak si mbaru. Alu bage, bangsa Tuhan banci jadi bangsa si pentar i tengah-tengah bangsa si deban. Mari sipuji Tuhan, si jadi ulu gegeh ras kepentarenta, alu ngendeken kita Pendeta GBKP 264 ayat 1 ras 3. Kinata kerna geluh manusia. Tuhan mereken kepentaren man manusia gelah ngasup ngaturken kegeluhen si reh kerina, subuk i bas perukuren bage pe perbahanen. Si jadi tanggung jawabta e me geluh palasken kepentaren Dibata dingen nggeluhkenca i bas jabunta. Ngaku kami, Tuhan, megati la ipakeken kami gegeh ras kepentarenNdu i bas ngajarken anak ras kempu kami. Sura-sura kami ngenca ipegurui kami, piah anak-anak kami enggo tertaban. I bas keterbatasen kami, ulih pengajaren kami ndai dungna nambahi ate kami mesui. Ngaku kami, Tuhan, kurang ate kami tutusna nggeluh i bas kepentarenNdu, seh maka la kami ngasup ngajarken ras nggeluhken kepentarenNdu ku bas jabu kami. La idah anak ras kempu kami kepentarenNdu arah perukuren ras perbahanen kami. Ngaku kami, Tuhan, kurang kal kami ndarami pemeteh ras kepentarenNdu. Pusuhen kami ikuasai pemeteh si mengkai kecedan geluh kami. Tuhan, pengasup kami nggeluh i bas pengajarenNdu, ndalanken dingen nuduhkenca i bas jabu kami. Sipindo dage gegeh man Tuhan, gelah kita ngasup nggeluh i bas kepentarenNa, arah ende-endenta i bas Kitab Ende-enden GBKP 249 ayat 1 ras 4. Ajar aku, o Tuhanku, make Dibatanta perkeleng dingen perkuah ka, nina i bas Melala 6 ayat 14. Dahikenlah kai si mehuli ras payo bagi si ikataken Tuhan, gelah mejuah-juah kam. Amin. Malem ateta i bas perkeleng ate Tuhan e, mari dage tulis puji Tuhan, arah ende-endenta, kita ende-enden GBKP 317 ayat 1 seh 2. Gundari sepaksana kita ngawai Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Kitab Jakup 3 ayat 13 seh 18. Mari ras-ras perdiateken Pustaka Si Badia si i bas kita, i bas Kitab Jakup 3 ayat 13 seh 18, bagenda nina Kata Dibata. Kepentaren si rehna i datas nari. Lit kin sekalak i tengah-tengahndu pentar dingen naruh pengangkan? Arus icidahkenna e arah kegeluhenna si mehuli, alu perbahanen mehuli si idalankenna alu meteruk ukur dingen kepentaren. Tapi i bas ukurndu kam percian, perngilas dingen dirindu saja ngenca ilanakenndu. Ola megah iakapndu kerna si e, janah ola erbual nandangi si tuhu. Si enda labo kepentaren si rehna i Surga nari, tapi biakna biak doni, biak binatang, biak setan. I ja lit cian ate ras ngukuri kepentingen diri sendiri saja, i je lit erbage-bage perbuatan ras perjengilen. Tapi kepentaren si rehna i datas nari si pemena e me bersih pusuh peraten, nggit erdame, lemah lembut, la megogo, dem erkuah ate i bas ia dingen erbuahken perbahanen si mehuli, la rayo-ayo ras tangkas ukur tangkas kata. Tuhu payo maka si mehuli e me buah si iperani i bas benih perdamen si isuan kalak si ngena ate nandangi perdamen. Si barenda kerna Kata Dibata, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto guna Kata Dibata, ertoto kita. Malem ate kami, Tuhan, i bas perkuah ateNdu si tetap ialoken kami seh i bas paksa enda, wariNdu si badia, Bapa, si enggo igejapken kami pengarak-ngarak Tuhan, pemeliharan Tuhan, seh maka tetap megegeh kami, ersada ukur kami, guna muji dingen permuliaken gelar Tuhan i bas jabu-jabu kami masing-masing. E maka wari enda pe ertedeh ate kami guna nengkehken tole kerna kataNdu si badia, kata Tuhan si jadi gelemen man kami. E maka ngerana kam arah kemahenNdu, pakeken dingen urasi kemahenNdu alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah kemahen Tuhan ngasup nehken kataNdu sentudu ras peratenNdu. Jenari perpulungenNdu pe ngasup guna ngangkai dingen ngelakoken sura-sura Tuhan arah kataNdu. Ngerana kam Bapa, sebab kami anak-anakNdu sikap guna ndengkehken kataNdu si badia. I bas Tuhan Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari enda, Kitap Kuan-kuanen pasal 4 ayat 1 seh ayat 9. Kuan-kuanen pasal 4 ayat 1 seh 9, mari siperdiateken pustakanta, nina Kata Dibata bagenda. O anakku, begikenlah ajar nande bapandu, megermetlah gelah mbages pengertinndu. Si kuajarken man bandu mehuli kal, e maka inget-ingetlah kerina. Aku anak sada-sada i bas nandengku, tupung aku kitik denga, ajarken bapangku aku nina, ingetlah kai katangku man bandu, ola lupa, lakokenlah sentudu ras si kukataken man bandu, maka kam nggeluh. Jadilah pentar, janah pebagesi pengertinndu, ula kam lupa. Ola kam nilah i bas kai si kukataken. Ola tadingken kepentaren maka kam ikawalina. Kelengilah kepentaren maka kam ijagaina. Si pentingna, si la banci lang ilakokenndu, e me kap, ndatken kepentaren. Kai pe atendu jadi perayakenndu, tapi adi si la banci langna si harus iayakindu e me pengertin. Kelengilah kepentaren, maka kam iangkatkenna, ergailah kepentaren, maka kam ipehagana. Iberekenna nge man bandu rudang-rudang si mejile, janah itamakenna ku takalndu mahkota si mehaga. Terjeng jenda Kata Dibata. Mejuah-juah perpulungen si kelengi Tuhan, salam ate tedeh, selamat berjumpa. I bas keleng ate Tuhan, salam sehat man banta. I bas wari enda bengket kita ku bas Minggu Pendidiken ras si jadi tema man banta, kelengilah kepentaren. Kekelengen Tuhan, lit sada pepatah i bas negara Perancis nari i bas abad 11 si ngatakensa, "Rome wasn't built in a day." Roma tidak dibangun dalam satu hari. Pepatah enda mereken sada pemahamen maka kepeken setiap kegeluhenta enda butuh proses, butuh perjuangan guna mendapatkan sebuah hasil ntah pe tujun. Janah tek kita maka salah sada proses si harus silakoken kita e me kap erlajar. Sebab erlajar e me proses guna banci berkembang ras bertumbuh. Jadi, kegeluhenta kap kami kerina kita sepakat, ateta la bage-bage saja, tapi harus tetap lit perubahan si mehuli ku si terulin. E maka, desken sada lukisen si asalna i bas sada kanvas si kosong nari, tentu lukisen enda menjadi sebuah lukisan yang indah, erkiteken lit coretan-coretan, seh maka membentuk sebuah karya seni si mejile. Janah tek kita maka setiap lukisan tentu punya harga. E maka proses erlajar, e maka proses uga kita mencoretkan berbagai coretan seh maka kegeluhenta banci kedungenna menjadi lebih indah dari hari ke hari. E maka adi ngadi kita erlajar, berarti ngadi kita berkarya, ngadi kita bertumbuh, ngadi kita berkembang. Janah lit piga-piga ngatakensa, ketika kita berhenti belajar, berarti kita juga berhenti di dalam kehidupan. E maka sidah bas renungenta sekali enda, invokasio, Yesus pe tehna uga pentingna sebuah proses erlajar. E maka, erkiteken pentingna proses erlajar, ipakekenna rusur kesempaten guna ngajar. Adi siperdiateken ndai bas kitab invokasionta sekali enda, kenca Yesus ngidah jelma si nterem, inangkihina sada uruk, kenca ia kundul reh ajar-ajarna pulung ndeherken ia, jenari ibenakenna guna ngajari. Yesus ncidahken maka pengajaren e penting kal guna jelma si nterem, gelah jelma si nterem reh erpengangkana kerna nggeluh alu payo, rikutken si ngena ate Dibata. Jadi lit je proses pembelajaren uga gelahna reh tambahna kepentaren, reh tambahna kiniteken, reh tambahna pengangkan, uga arusna nggeluh rikutken si ngena ate Dibata. Terlebih-lebih secara spiritual, situhuna Yesus tetap ningetken uga arusna nggeluh dalam rangka hubungan ras Dibata, hubungan ras sapih-sapih manusia, gelah alu bage maka reh teridahna perkembangan kiniteken si tetap bertumbuh i tengah-tengah kegeluhen ajar-ajar bage pe jelma si nterem si ngikutken Ia i bas paksa si e. Kekelengen Tuhan, kepentaren tentu sada hal si harus sidarami, si harus tetap kita guna ndatkenca i tengah-tengah kegeluhen enda. Sebab kalak si pentar, e me kap kalak si ngasup ertimbang ngelakoken segala sesuatu uga gelahna kegeluhenna banci erguna, labo terjeng man bana ngenca, tapi rikut pe ras man kalak si deban. Jadi, kepentaren si rehna rikutken pengajaren Tuhan Yesus si ialoken ajar-ajar i bas paksa si e membangun ajar-ajar gelah reh ngasupna kegeluhenna mpermuliaken Tuhan erguna nandangi jelma si nterem. Kekelengen Tuhan, tentu rikutken ogenta pe i bas wari enda kita ngidah kai si ikataken i bas kitab Jakup. Kegeluhen kalak si pentar e me kegeluhen si teridah arah perbahanenna. Lit proses perubahan si terjadi uga i bas kegeluhen si male nari, adi siperdiateken ndai i bas ayat 14 seh ayat 16, ituriken uga perbahanen kalak si la pentar. Erkiteken kai? Si pentar menurut ia e me kap sura-sura doni enda, padahal situhuna e la pentar rikutken sura-sura Dibata. E maka si lakokenna e me kap, i bas ukurna lit percian, perngilas, dirina ngenca iranakenna ras seterusna ndai. Enda kepentaren doni si mungkin saja menurut dunia banci kita berkembang, banci kita bertumbuh adi silakoken enda. Sebab melala ke kalak dungna banci bertumbuh secara ekonomi misalna, erkiteken iranakenna dirina saja. Banci nge lit kalak bertumbuh ia i bas kedudukenna, erkiteken kai, cian atena kalak si deban, e maka segala upaya ilakokenna gelah banci naik keduduken ntah pe pangkatna. Banci saja nge terjadi. Tapi e kebodohen rikutken sura-sura Tuhan. Kepentaren si rehna i bas Dibata nari, e me si iturikenna ndai i bas menaken ayat 17 rikutken renungenta i bas ogen enda. E me bersih pusuh peratenna, nggit erdame, lemah lembut, la megogo. Kekelengen Tuhan, berarti lit perkembangan si terjadi i bas kegeluhen kalak si pentar, nadingken kegeluhen si male rikutken perbahanen-perbahanen doni enda si la mehuli, e maka bengket ku bas proses kegeluhen kalak si pentar erkiteken kai itadingken biak si male ndai bengket ku bas biak-biak si mehuli, kepentaren Dibata erdahin, e maka i bas pusuh si bersih, nggit erdame, lit i je kelemah lembutan, janah biak-biak si bage me ncidahken kegeluhen kalak si pentar rikutken sura-sura Dibata. Jadi, mari erlajar kita arah renungenta bas ogen enda. Uga nge kita i bas proses erlajar. Lit nge terjadi perubahan i bas kegeluhen biak si male ndai bengket ku bas kegeluhen biak si mbaru. Lit nge proses terjadi i bas kegeluhenta, maka reh pentarna kita, reh bijaksanana, reh berhikmatna kita, arah kai si lakoken kita, arah perbahanenta, gelah alu bage la saja kegeluhenta erguna man banta, tapi rikut ras nandangi sekelewetta pe i tengah-tengah doni enda. Nande bapa turang senina perpulungen si kelengi Tuhan, tentu membangun diri, bertumbuh, berubah, e me jadi perayakenta. E maka adi sinen i bas kitab 2 Timotius 3 ayat 16, mari siperdiateken i bas Pustaka Si Badianta. I jenda ipersingeti perluna kita tetap erlajar, terutama erlajar kita i bas Kata Dibata. Kerina si tersurat i bas Pustaka Si Badia rehna i bas Dibata nari erguna i bas ngajari kalak kerna si ngena ate Dibata, mandang si lepak, pekena si salah, erguna i bas mereken pedah-pedah gelah nggeluh alu mehuli. Jadi, Kata Dibata si jadi cermin gelah mengevaluasi diri man banta uga gelah nareh payona kai pe si lakoken kita sentudu ras peraten Dibata. Kekelengen Tuhan, Salomo sekalak si cukup terkenal erkiteken kepentarenna, kebijaksananna. Rikutken renungen si jadi khotbahta sekali enda, ia nuriken kerna uga i pengalamenna i bas ia enggo ngaloken kepentaren i bas Dibata nari, janah pentingna kepentaren enda e me warisen si ibereken bapana Daud. Sebab selama masa pemerintahen Daud, Daud ncidahken maka ia erpenggurun nandangi Tuhan. E maka, didiken kerna kepentaren kebijaksanan enda iturikenna ka nandangi Salomo, gelah Salomo pe tetap erpenggurun nandangi Dibata i bas ngaturken bangsa si mbelin. E maka, kai si turikenna i bas renungenta sekali enda mabai uga ia mewarisken kai si enggo iwarisina i bas bapana nari nandangi kesusurenna ka tole. Sebab bagi sieteh Salomo ketika Dibata njumpai ia i bas nipi, Dibata nawarken ia menjadi sekalak raja si luar biasa erkiteken naluken musuh-musuhna, ngaloken kinibayaken, tapi kai si pindo Salomo nandangi Tuhan? Si pindona e mekap hikmat, kebijaksanan, kepentaren ngaturken bangsa si mbelin si enggo ibereken Dibata nandangi ia. Jadi kekelengen Tuhan, teridah makana kai si enggo ialoken Salomo enda igejapna maka erguna kal, meherga kal, mehaga kal i tengah-tengah kegeluhenna. E maka iturikenna ka man kesusurenna. Rikutken renungenta ndai ikatakenna maka, "O anakku." Jadi istilah anakku enda nuriken maka anakku, anak e me erta si meherga kal i bas tengah-tengah kegeluhen. Anak e me pewaris. E maka la banci sembarangen i bas proses pendidiken nandangi anak enda. E maka iturikenna enda guna ngencidahken maka penting, sebab aku enggo kualami. E maka kuturiken ka man bandu, kam anakku, anak si nguda, si mungkin kurang denga pemetehna. Alu bage makana anak si nguda enda pe banci mewarisi kebijaksanan kai si enggo sialoken, kai si enggo ialoken Salomo i tengah-tengah kegeluhenna. Anakku enda ncidahken maka lit i je biak kedekatan secara emosional, kedekatan secara batin. E maka uga ia nuriken kerna pentingna kepentaren enda, alu kata anakku enda gelahna anak ndai pe banci ngantusi. Sebab adi lit kedekatan batin i bas proses pengajaren, tentu ndauh belinen pengantusina, asangken erkiteken mungkin hubungen-hubungen si deban. Kekelengen Tuhan, begikenlah. Jadi, adina i bas bahasa Inggris lit istilah to hear, e maka lit istilah to listen, me bage. Jadi, adina to hear hanya mempergunakan telinga, megi-megi. Tapi banci saja si begi e lewat bage-bage saja. Tapi adi seh ku bas proses to listen, tentu enda lit proses perhatian, megermet, mendengar dengan sungguh-sungguh, memperhatikan, menghargai, dan dalam proses sampai melakukan. Em si iarapken rikutken kitab Kuan-kuanen enda, gelahna labo terjeng anakku ndai kam megikensa ngenca, tapi rikut pe perdiatekenlah. Janah istilah guna mperdiateken enda tentu lit i je proses si harus siidah kita. Proses guna banci erlajar. E makana si perdiateken ndai bas renungenta sekali enda ikatakenna maka pebagesilah pengertinndu. Em ndai adi si perdiateken i bas ayat pelimaken. Kenca bage, ayakilah kepentaren, daramilah. Ya. Engkai maka harus iayaki ras idarami erkiteken e desken si meherga kal, erta si meherga, ergana sangken emas, ergana sangken perak, em si kataken i bas kitab Kuan-kuanen. Proses guna erlajar, guna ngayaki, guna ndarami enda banci proses uga kita tetap nggit membangun dirinta, berusaha gelah alu bage makana kepentaren ndai jadi sikerajangenta. E maka lit ikatakenna, "Kelengilah, ergailah kepentaren e." Sebab kai? Kepentaren e mabai kita maka banci kegeluhenta reh ulina siwarisken nandangi kesusurenta, janah kepentaren enda la banci itangkau kalak si deban. Ya, adi ertanta melala siwarisken nandangi anak-anakta banci sajang bene me bage. Ya, adina ertanta nge melala i bas kita, banci saja itangko kalak. Alu bage, maka kepentaren, kebijaksanan, erta si la banci ibuat itangko i bas kita nari. E menjadi aset investasi si meherga, labo terjeng man banta, tapi pe untuk diwarisken nandangi kesusurenta. Sebab tek kal kami adi kesusurenta pentar, tentu si kurang pe mungkin kita mewarisken kiniliten secara doni, tapi adi pentar ia, tentu pentar ka ia i bas encarikensa guna ncukupi keperlun kegeluhenna. Seh maka kegeluhenna labo terjeng man bana ngenca erguna, tapi pe banci erguna nandangi sekelewetna. Alu bage kekelengen Tuhan, mari erlajar kita i bas situasi paksa genduari enda. Ketika kita berhadapan dengan erbage-bage kesulitan pandemi COVID-19 enda, tentu kami merenung bahwa melala dalanta erlajar gelah lebih pentar, lebih bijaksana. Kita lebih bijaksana mengelola kesehatenta, si mungkin ndube kita kurang peduli, tapi erkiteken genduari virus enda mabai kita semakin peduli nandangi kesehatenta dengan mengikuti erbage-bage protokoler kesehatan si enggo iaturken pemerintahenta. Kita lebih peduli nandangi mediate nandangi kalak si deban. E maka erlajar kita gelah banci kita mere. E maka meriah kal ukur kami erkiteken piga-piga idah kami perpulungenta si mungkin ndube kurang nggit mere, tapi justru masa pandemi enda erlajar ia guna lebih peduli, lebih ncidahken keleng atena, nampati bas si megegeh nari nandangi si kurang megegeh. Kita iajari gelah pentar i bas mengelola emosinta, sebab genduari enda melala kesulitan si hadapi kita, tapi justru kita lebih nggit erpengendes man Tuhan, berserah diri, gelah alu bage maka i bas situasi si sulit enda pe labo justru erbahanca maka kita putus asa menyerah, tapi lebih bersemangat. Kita lebih pentar makeken potensi si lit i bas kita, sebab mungkin ndube hanya sada bidang ngenca inganta ncari, tapi erkiteken situasi, kita harus lebih banyak mencari peluang-peluang guna ndatken perulihen i bas pendahin si deban, seh maka potensinta pe melala tergali i bas si mehuli. Kita pentar i bas menggali spiritualitas dalam rangka hubungenta ras Tuhan. E maka genduari reh buena waktunta ertoto man Dibata, merenung, ndengkehken sora Tuhan, sura-sura Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta, bersama dengan keluarga kita. Bahkan kita jauh lebih peduli guna notoken erbage-bage situasi, nandangi pemerintahenta, nandangi para tim medis kita, senina turangta si bergumul erkiteken pinakit COVID-19, bage pe kehilangan keluarga. Iajari kita uga gelah lebih mediate, bage pe ersada ras Tuhan, ersada ras kalak si deban i bas situasi enda. Kekelengen Tuhan, alu bage makana kesempaten guna erlajar i bas ndarami, bage pe engkelengi kepentaren enda tetap ibereken Tuhan man banta. Terlebih-lebih tentu si la banci lang, si paling penting e mekap kita erlajar kerna Kata Dibata. Sebab em sumber kepentaren si pemena kal si la banci lang. E maka erlajar kita i bas pendidikan formal si mungkin kita orang tua kap kami enggo lanai bo kita sekolah, lit denga si sekolah. Anak-anakta tentu melala pendidikan formal, bahkan genduari terkendala ia sekolah, tapi lit lalap dalan guna banci ia erlajar amin gia jarak jauh. Erlajar anak-anakta i bas kita orang tua nari uga nggeluh alu bijaksana, arah teladan geluh si cidahken kita, arah perbahanen ras pengerananta si jadi usihen si mehuli man bana. Erlajar kita arah pengalamenta ras kalak si deban. Uga kita banci bersosialisasi ras kalak si deban. Erlajar kita arah situasi erbage-bage si terjadi tengah-tengah kegeluhenta. E sumber pelajaran si meherga kal. Gelah alu bage maka kegeluhenta banci reh bijaksanana. Tentu rukur kita, ertimbang kita, Apakah si lakoken kita rikutken perukuren perbahanen ras pengerananta erguna man banta, erguna nandangi kalak si deban, terlebih-lebih jadi kemulian man gelar Dibata. Renungen kami, renungenta sekali enda itutup kami alu sada kisah Mahatma Gandhi, mungkin rusur si begi, ia sekalak tokoh si sangat bijaksana. Kerna pentingna sebuah kebijaksanaan. I bas lit pengalaman kegeluhenna, ia igejapkenna lit sada profesor i bas kampusna si cukup sentimen man bana. E maka i bas sada wari, sangana ia ndarami ingan kundul i bas kantin, mau tidak mau erkiteken ingan kundul profesor enda ndai ngenca lit je kosong, i je me ia kundul. Tapi kai nina profesor ndai, "Tidak baik kalau duduk seekor babi dan seekor burung dengan berdampingan." Tapi kai nina Mahatma Gandhi ngaloisa, "Kalau begitu biarlah saya akan terbang dan meninggalkan seekor babi." Tentu enda menjadi sebuah jawaban sindiran bahwa harus menghargai kalak si deban. E maka lit ka pengalamenna ketika i bas kelas, isungkun profesor ndai ia, "Ketika kamu menemukan satu tas kebijaksanaan dan satu tas uang, mana yang akan kamu pilih?" Nina Mahatma Gandhi, "Saya akan memilih uang." Tapi maka reh nina profesor, "Kalau begitu saya akan memilih dan mengambil kebijaksanaan." E maka nina Mahatma Gandhi, "Kalau orang yang sudah punya kebijaksanaan, untuk apa lagi dia ambil kebijaksanaan? Tentu dia pasti akan mengambil uang." Perpulungen si kelengi Tuhan, jawaban enda jawaban berhikmat yang mungkin, ya, secara halus akan mengingatkan bagaimana menghargai. Jadi, bage pentingna akap kami erlajar kita uga gelahna pengerananta, perbahanenta, perukurenta menjadi orang yang bijaksana. Ngena ate kalak si deban, ngena ate Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Tuhan si masu-masu kataNa, amin. Ertoto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si enggo idengkehken kami, tek kami Tuhan mereken kengasupen alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah iangkai kami kerna sura-suraNdu arah kataNdu. Terpuji gelar Tuhan, kami pe erlajar tetap jadi manusia si pentar i tengah-tengah kegeluhen kami, erguna nandangi kalak si deban, erguna nandangi Tuhan. Bujur Bapa, i bas Tuhan Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Mari siabuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas paksa ras ingan i doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janari sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Mari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, Dibatangku si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Yesus, mereken kerina keperlun geluhndu. Pilipi 4 ayat 19. I bas kita ngendesken persembahenta sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 450 ayat 1 ras ayat si peduaken. kita guna bengket kita ku bas pertoton syafaatna, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata Bapa kami, si itandai kami bas Tuhan Yesus Penebus kami. Ikataken kami bujur man Tuhan i bas kerina lias ate Tuhan si tetap ialoken kami seh i bas paksa enda. Malem ate kami, Bapa, i bas kami memuji dingen permuliaken gelarNdu i bas kebaktin minggu kami. Amin gia la banci radu ras kami radu kerina perpulungen Tuhan pulung i tengah-tengah rumah pertotonNdu enda. Tapi tek kami, keleng ate Tuhan si mpersadaken pusuh ras ukur kami. Seh maka semangat kami guna nembah man Tuhan tetap erburak-burak i bas pusuh kami. Bapa, pasu-pasundu kerina anak-anak Tuhan si enggo ipakeNdu guna ngelai Tuhan i bas wari enda. Tek kami maka setiap pribadi anak-anakNdu si ngendesken pusuh ras ukurna, guna muji dingen permuliaken gelarNdu i bas pelayanan ibadah wari enda. Pasu-pasu ras kemalemen ate si rehna bas Tuhan nari tetap nggeluh i tengah-tengah kegeluhen kekelengen kami, jenari pengasupNdu pe kami gelah reh payona kami tetap ngelai Tuhan sentudu ras peratenNdu. Bapa, pasu-pasundu pe tetap nandangi kerina perpulungen Tuhan, i ja pa pe ringan i bas paksa enda. Tek kami, Tuhan tetap negu-negu, Tuhan tetap nampati bas kerina kecimbal kegeluhen perpulungenndu. Gelah secara pribadi bage pe jabu-jabuna, ngasup tetap ia ersada ras Tuhan. Tetap ia terpengendes i bas situasi-situasi si ihadapina subuk i bas bage ukur bage pe si la bage ukur. Terlebih-lebih i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda pe, tetap iendesken kami kerina kegeluhen kami man Tuhan. Terlebih-lebih kesehaten pribadi lepas pribadi perpulungenndu. Tuhan pegegehi kerina perpulungenndu. Tuhan si mereken kengasupen gelah ia ngasup pe njaga kesehatenna alu mehuli, alu menjaga daya tahan tubuh, alu menjaga kerina pola hidup si mehuli, terlebih-lebih Tuhan menjaga radu ras kerjasama ras pemerintahen, gelahna banci penyebaran virus COVID-19 enda terputus alu pola kegeluhen si payo si harus silakuken kami, si disiplin si enggo iaturken i tengah-tengah pemerintahen kami. Bapa, endesken kami kerina kegeluhen perpulungen Tuhan, bage pe bas pendahinna masing-masing ipasu-pasundu, simpar rejeki si ibereken Tuhan man setiap perpulungen Tuhan, asa kai pendahin si ilakukenna ngasup ia ndahikenca tetap semangat, alu tutus erpengarapen man Tuhan, janah tek kami maka rulih pasu-pasu rejeki si ialoken kekelengen kami i bas tengah-tengah pendahinna. Bage pe Bapa, tetap iendesken kami kerina para medis kami si erdahin guna menangani pasien COVID-19, guna erbage-bage tanggung jawab si harus silakukenna i bas mengatasi penyebaran virus COVID-19 enda pe. Tek kami, Tuhan, masu-masu kerina para medis kami, Tuhan mereken kesehaten, gegeh, ras kengasupen, gelah alu bage kerina para medis kami tetap sehat, tetap sabar, tetap megegeh, dingen erpengendes ia man Tuhan, sebab i bas penempa-nempaNdu nge maka ngasup ia ndahiken kerina tanggung jawabna. Nandangi pemerintah kami pe iendesken kami tetap man Tuhan, tek kami maka Tuhan si nampati. Gelah alu bage Bapa, pemerintahan kami bas tingkat pusat nari seh ku bas tingkat daerah-daerah, ngasup tetap ngendesken tugas ras tanggung jawabna alu mehuli. Mungkin erbage-bage cara, erbage-bage hal si harus ilakukenna, terlebih-lebih Tuhan nampati kerina masyarakat dalam bentuk bantuan-bantuan pe, enda pe gelah kerina pemerintahan kami ngasup bijaksana i bas ngelakukenca. Mungkin melala ka kesulitan si harus iadapina i bas paksa genduari enda, tapi tek kami adi Tuhan si nampati kerina pemimpin kami, pemerintahan kami, ngasup tetap mengatasi alu mehuli. Bapa kami si i Surga, iendesken kami pe kerina upaya-upaya si ilakuken gereja Tuhan i belang-belang GBKP enda, i bas erbage-bage cara si ilakuken moderamen kami, ku klasis, bage pe klasis seh ku runggun ras sektor-sektor. Mungkin erbage-bage cara si ilakuken guna nampati, guna mengatasi i bas kesulitan-kesulitan si iadapi perpulungen, bage pe nampati dari segi ekonomi. Tek kami maka Tuhan makeken kerina Gereja Tuhan, anak-anak Tuhan, seh maka teridah tuhu-tuhu setiap kami perpulungen GBKP enda ngasup jadi terang i ja pe kami ringan, ngasup nampati i bas si megegeh nari nandangi si kurang megegeh. Bage pe i bas paksa new normal life si ilakuken kami, enggo piga-piga kami gereja banci mbuka i bas ibadah. Enda pe irencanaken pagi tengah-tengah perpulungenndu i GBKP Runut PKS enda. Tek kami Tuhan, maka kerina kami perpulungen, bage pe serayan bekerja sama, lalu bage makana i bas protokol peraturan si arus iadapi kami ras ilakuken, enda pe ngasup kerina kami berdisiplin guna ngelakukenca. Tek kami pe Bapa, i bas paksa enda Tuhan si masu-masu persembahen si enggo ipepulung kami. Gelah persembahen enda pe terpuji termulia gelarNdu. Ajarindu kami tetap, gelah kula ras pertendin kami pe tetap iendesken kami jadi persembahen si nggeluh katawari paksa pe man Tuhan saja. Bujur Bapa, iendesken kami kerina geluh kami wari enda, Tuhan tetap si nemani kami. Seh reh kami ertoto man baNdu, i bas gelar Tuhan Yesus Penebus kami. Amin. Sana kita nehken perpadanen man Dibata, turang ras senina, kita enggo ngaloken kepentaren i bas Dibata nari, gelah sipakeken i bas kegeluhen dingen ngajarken man anak ras kempunta. Kuga dage ninta? Erpadan kami, Tuhan, tetap geluh i bas kepentarenNdu si jadi gegeh kami ngajarken anak ras kempu kami. Erpadan kami, Tuhan, tetap tutus nggeluh i bas kepentarenNdu, seh maka kami ngasup ngajarken ras nggeluhken kepentarenNdu i bas jabu kami. Erpadan kami, Tuhan, ngaloken pengajaren si erpalasken kepentarenNdu. I bas kita mpeteguhi perpadanenta ras Dibata, rende kita sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 204 ayat 1 ras si peduaken. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus man banta i bas pertoton Tuhan. Mari ras kita ertoto. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bage i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba kami ku bas percuban, tapi kami olangi kami idur si la nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketlah ku kegeluhenndu si dem alu kepentaren Dibata, guna pegegehi kami bas makeken ras ngajaren kepentaren Dibata e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nandaken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Yesus Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia kap si njadiken kam, Ia ras Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.